Comu dicisti tu. Facili. Ma eccu, paga u donnu pû terrenu d'un saccu di anni. Nuatri ci damu protezioni, pâ so famigghia e tuttu cosi. Certu, cu iddu putemu stari tranquilli. T'arrispiettanu. Chi ci trasi iddu? U rispettu è pû donnu. Si fannu picciuli nnâ so terra. U sannu comu travagghiamu. Paganu p'aviri un sirviziu. E curicarisi tranquilli a notti. Ma stava pinsannu, unn'è megghiu irici câ machina a fari i discussioni? Secunnu mia i cavaddi su boni. Minchia, paremu morti di fami. A machina ni fa pariri cchiù seri, cristiani d'un certu livellu. Tu voi iri câ machina nna sti strati? Vidi quantu pari seru quannu ti pigghianu dintra un fossu. U sai qual è u to problema? Sî troppu negativu. Io sti visiti i finissi nna metà dû tempu e tu putissi turnari a casa pi cuiccariti cu Valentina. Non si tratta d'essiri veloci, Cesare. Unn'hannu a vidiri. Allura, a prossima un putiri. Chiantanu limiuna. E aviri un piezzu cu nni paganu. Oh, macari n'addivirtemu n'anticchia. Statimi a sentiri, tutti dui. Unn'avissimu aviri problemi.